gitondo c'uwo munsi aba bantu kandi bari bagerageje gutega umutego musitanteri wa komine ya Ndava. Hanyuma rero Imana irakinga uwo munsi ntiyahaciye. Uyu rero Alain Bashiraho ishize yari yaje ava kwa Aristide, umwe avuye ngaha itariki 16 z'ukwezi kwa gatanu. Hanyuma abo bandi baje kubamusanga itariki 17 z'uku kwezi nyene kwa gatanu. Baje gukora buno bubisha baciye basubira ku gasozi Higiro, aho uyu Aristide Irangabiye yaciye abaha indaro mu nzu isanzwe ata muntu abamwo. Akaba yabahaye indaro abavyeyi biwe batabizi. Iyi nzu nyene niyo bari babisemwo baheje babikamwo n'ibigwanisho. Igitero kira gatandatu, igitero cabaye itariki 26 z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka mu Rutegama. Nk'igihe c'isaha 2 z'ijoro haratezwe umutego kwibarabara RN ya kabiri ku musozi bita Nyarunazi, ni muri komine ya Rutegama mu ntara ya Muramvya. Aba babisha bararashe imodoka zariko zirarengana, babanje naho nyene kuzibira ibarabara bakoresheje amabuye. Imodoka zibiri bace baturira imodoka zibiri, harimwo imodoka isanzwe itwara abantu zibita bus, babanje kwisukako igitoro. Mwumvise w'igitoro cazanywe na babiri muri bo bari bamanutse bavuye Bujumbura, bakizana mu macupa abiri ya kinju, umwe mu macupa abiri undi amacupa abiri mu dusakoshi twiya duto duto. Hanyuma rero kino gitero cahitanye abantu 17 bapfuye hamwe n'abakomeretse benshi. Bariko barasubira inyuma, aba babisha bahavuye bafata umuntu yitwa Kwizera Deo, hanyuma barabandanya bamugize imbohe. Bashitse imbere bashahura n'undi muryango ugizwe n'umushinga ntahe hamwe n'umupfasoni wiwe bari biviriye mu rubanza. Hanyuma nabo nyene babagira imbohe. Bashitse imbere gatoyi baciye babwira ngo baryame mwibarabara, maze bamaze kuryama baca barabarasa uwo mupfasoni n'uwo mugabo wiwe, baciye bapfa aho nyene. Uyu ariko wa gatatu bari batanguye gufata ubwa mbere, yagize amahirwe abonye ibibaye yo kwiruka, baramukurikiza amasaso ariko Imana irakinga, arashobora gucika. Amatohoza yakozwe kuri iki gitero yerekanye ko iki gitero naco cagizwe n'uyu Bashiraho ishize Alain, uwitwa Godefroid Niyonkuru wa wundi nyene, hamwe na Hussein Barutwanayo, hamwe n'umwe rero Irangabiye Aristide yabakira agakora no kubereka, akaba ari we yaza kubereka naho baca n'imbere ukungene hameze, kuja kubarabira imbere ukungene hameze. Bakoresheje inkoho zitatu za Kalashnikov, zibiri muri zo zari zisanzwe zinyegeje kuyu Aristide. Urumva ko zari zakoze ku bitero vya mbere kuva kuri ca gitero c'ifoto, zari zagumye kuyu Aristide kandi nawe yabibaririye wenyene. Hanyuma inkoho igira gatatu yajizanye na Godefroid ayivanye Ishombo. Urumva ko Ishombo ariho yaca asubira. Hanyuma bahejije gukora buno bubisha, baciye basubira ku rugo guyu Aristide, muhira kwa Aristide. Nawe nyene yavyivugiye ko bahejije gukora kiya gitero cyo ku Rutegama, baciye bagenda iwe no baciye baja kwinyegeza ni ku musozi wa Higiro. Amatoza kandi yerekana yuko Alain na Godefroid bahuriye kwa Aristide buca kino gitero kiba. Hanyuma arerekana kandi ko bunguruje izi nkoho mwijoro kugira ngo bazinyegeze hafi yaho bazokorera ubwo bubisha bukeye. Hanyuma baca basubira kuyu nyene Aristide muhira kuryamayo kugira bukeye bace baza gukora kiya gitero. Ku munsi bakora burya bubisha bavuye aho bari baraye igihe c'isaha 8, baca bagenda mu Rutegama, aho baciye bahurira n'uyu yitwa Hussein Barutwanayo, nawe yari yaje ava i Bujumbura. Urumva ko bagenda bakagaruka ngahi Bujumbura, bakongera bagasubira hariya. Igitero c'indwi cabaye itariki 11 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka, aho bita Icogo Vyuya.
ni muri komine ya Mugamba. Nk'igihe c'isaha imwe y'ijoro n'inusu barateze umutego kwibarabara ry'indwi RN7 aho bita Cogo muri zone ya Vyuya ni muri komine ya Mugamba. Naho nyene babanje kuzibira ibarabara kwa kundi nyene bakoresheje amabuye, hanyuma baca bararasa ku modoka harimwo imwe yatwara abantu minibus iyo ariko yarashoboye guhunga, ariko mubo yari itwaye abantu bashika kuri indwi bose bari bamaze gukomereka. Hanyuma bararashe kandi ikamyo y'ifuso isanzwe itwara amakara, bararasa kandi n'imoto zibiri zari zihaciye. Bavuye basukana essence n'igitoro ku bari muri iyo modoka, bavuye basuka n'igitoro ku bantu bari muri iyo kamyo, hanyuma barayiturira. Ariko abo bantu barashoboye gutabagwa, nta numwe yapfiriye ngaho, ariko mu nyuma uwatwara iyo modoka yarahavuye arapfa kubera yari yababaye cyane. Ngaha amatohoza yakozwe yerekana ko iki gitero cyakozwe n'uwitwa Godefroid Niyonkuru, wa wundi nyene witwa Hussein Barutwanayo na Jean Petit Nduwimana. Uyu Jean Petit Nduwimana yari asigaye yaba ku musozi Mashunzi muri komine ya Mashunzi muri komine ya Bisoro mu ntara ya Mwaro, ku birometero bikeyi vyo ngaha kuri ribarabara ry'indwi aho bahuriye. Inkoho zari ishombo kwa Godefroid, zavuye zigenda gukugwaho itariki 6 z'ukwezi kw'icenda, zari zakuweho itariki 6 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka. Izo nkoko ari zibiri zaciye zihabwa uyu Jean Petit Imashunzi, hanyuma buca iribara rigwa. Izi nkoho naho nyene barabanje kuzunguruza bazinyegeza hafi yaho baza gukorera kino gitero c'iterabwoba, hanyuma baje gukora buno bubisha baciye basubira aha Imashunzi muri komine ya Bisoro. Uwitwa Hussein Barutwanayo yavuye ngaho Imashunzi acamanuka i Bujumbura tariki 13 z'ukwezi kw'icenda, hanyuma uyu Godefroid nawe yaciye asubira Ishombo. Igitero ca nyuma c'iterabwoba cakozwe n'abo babisha ni cabaye itariki 23 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka aha nyene Icogo muri Vyuya muri komine ya Mugamba, aho igihe c'isaha imwe y'ijoro hatezwe umutego kwibarabara nyene ry'indwi, hafi ku metero zike uvuye hamwe hari habereye ca gitero ca mbere c'itariki 11 z'ukwezi kw'icenda. Ababisha rero bakaba bararashe imodoka RAV4 zibakunze kwita RAV4 iriko irarengana, ariko ntiyashoboye guhagarara. Imodoka yarashoboye kubandanya. Imodoka yararashwe, yaratowe n'amasasu, ariko nta muntu umwe yashoboye kuyikomerekeramo. Nkuko vyagenze ubwambe, nkuko bari babigize ubwambere, ababisha baciye bagenda basubira baje gukora ububisha, baciye basubira aha Imashunzi muri komine ya Bisoro. Amatohoza yakozwe kuri kino gitero yerekanye ko ababisha bamaze gukora bakoze kino gitero bari batatu, bakaba bari Jean Petit Nduwimana, Godefroid Niyonkuru hamwe na Hussein Barutwanayo. Yerekanye kandi ko bahejije gukora rino bara baciye basubira hamwe Imashunzi, baca bafata izi nkoho barazihamba musi y'urugo rw'inzu babamo. Mu nyuma bukeye bwaho uyu Godefroid na Hussein baciye basubira iyo bari baje bava. Uyu Jean Petit Nduwimana nawe acava Imashunzi, yavuye Imashunzi itariki 25 z'ukwezi kw'icenda uyu mwaka nyene w'2021. Aha rero twagira tugaruke ku mwidondoro w'ababisha izi nkozi z'ikibi zikora iterabwoba.
kugira mwumve neza abaribo. Tukibutsa kandi ko cari igice caba bandi bari binjiye bavuye muri Kongo barungitswe na Alexis Nduhije, aba mugabo bakaba bari bajejwe gukora ubu bubisha budasanzwe ivyo bita mission speciale, bwo kwica abantu, gutega imitego, kwica abantu b'indongozi, gutega imitego kwibarabara, ibikorwa vy'iterabwoba, barasa abantu bariko bariyunguruza n'imodoka abantu ataco bazira. Uwa mbere rero ariwe yararongoye kino gice caba babisha n'uyu yitwa Bashirahishize Alain. Asanzwe bamutazira amazina menshi, baramutazira Kiduga, bakamutazira Didier cyangwa Frank. Se wiwe yitwa Bashirahishize Anselme, nyina wiwe yitwa Gorette, akaba yavukiye ku musozi Ndava, zone na commune ya Ndava muri province ya Mwaro. Uyu yahavuye yicwa itariki 22 z'ukwezi kw'indwi uyu mwaka w'ibihumbi 2021 mu Kinindo, aho yarahije gutera igrenade abapolisi, baraheza mu kwivuna baramurasa acarapfa ngaha mu Kinindo ibujumbura. Murumva ko baza baragenda bongera bagaruka. Abanyagisagara urumva ko babahindaro bakagenda bakongera bakagaruka, bagenda bakora ibitero bagaca bagaruka nga. Rero yaguye muri ububisha nyene ariko arakora izi tariki. Yarafise amakarata akaranga muntu menshi, mumva ko yakoresha n'amazina menshi. Yari yinjiye mu Burundi itariki 20 z'ukwezi k'umunani mwaka uheze, co kimwe n'aba bandi umvise ko bari binjiye ari 45 avuye mu gihugu ca Kongo. Hanyuma uyu ujya mu guteye ubandanya mu kibira uri busohoke, abanyarwanda bakabafata. We yari yasigaye afise umugwi wari ujejwe gukora ibikorwa by'ububisha bw'iterabwoba ngaha. Akaba rero yari yagumye muri commune ya Mugamba gushika itariki 19 z'ukwezi kw'icenda uyu umwaka wa 2020. Kuri iyo tariki naho yaciye amanuka ibujumbura, abifashijwemo n'abantu bamwe bamwe. Niwe rero yarajejwe kurongora gukora ivyo bikorwa by'ububisha bidasanzwe, kubikora wenyene no kurongora abo bandi bari kumwe bashika kuri batatu n'uwundi bita Aristide yabasiguriye bahavuye binjizamwo mu nyuma. Amaze gupfa yaciye asubirizwa mu kurongora ako kagwi kakora ivyo bikorwa by'ububisha bidasanzwe. Yaciye asubirizwa n'uyu Godefroid Niyonkuru, mwagiye murumva ko nawe nyene bari bagumye bakorana muri buno bubisha budasanzwe. Wa kabiri ni uyu nyene Godefroid Niyonkuru. Uyu nawe akaba yarazwi ku matazirano ya Gode cyangwa Pacifique. Godefroid Niyonkuru n'umuhungu wa Sabukwigira Damian na Nzeyimana Romaine. Akaba yavutse mu mwaka w'1989 ku musozi Nete muri commune ya Mbuye. Yize ishure ry'ubwigisha ry'Ikiganda, École Normale do Kiganda. Hanyuma yagiye muri uyu mugwi w'iterabwoba witwa Red Tabara mu Rwanda, aho yagize inyigisho z'imyaka 2, inyigisho bigishijwe n'abasirikare bo mu gisirikare cy'u Rwanda. Ibi bikorwa by'iterabwoba rero niyo bavyigishijwe n'abasirikare bo mu gihugu cy'u Rwanda imyaka 2 yose. Aba bose kandi baje gukora ibikorwa bidasanzwe, bose bigiye hariya bigishwa nabo tuvuze. Uyu rero akaba nawe nyene yari yaje mu Burundi itariki 20 z'ukwezi k'umunani, azananye n'abandi 45. Uyu nawe uwa mbere muvutse ko yari yagumye mu Mugamba, uwo nawe yagumye mu Muramvya, mu gihe abandi bariko barabandanya batera baje hariya mu kibira bategomba kujabuka mu Rwanda. yabanje kuba Ishombo, aho yigize umukozi wo mu nzu, asaba akazi k'ubukozi bwo mu nzu ku muntu yitwa Bukuru Joseph.
mu nyuma yahavuye hava aramanuka i Bujumbura. Yarafise karangamuntu zibiri za magendu, hamwe kuri yarafise karangamuntu yerekana ko yitwa Gateka Ardon, ahandi naho yarafise karangamuntu yerekana ko yitwa Gateka Pacifique. Uyu rero akaba kiriko ararondera. Ugira gatatu n'uwitwa Jean Petit Nduwimana, ubu nawe akaba yataba mutazira Kadogo canke Nkuba y'ishamba, akaba ari umuhungu wa Ndururutse Celestin na Miburo Rosaria, yavutse umwaka wa 1988 Icewe, ni muri komine ya Kirundo. Nawe nyene yagiye gukugwa mu ikambi y'Imahama, hanyuma nawe nyene aca yigishwa inyigisho za gisirikare no gukora ububisha bw'iterabwoba imyaka ibiri yose. Bakaba yigishijwe mu mashamba ya Munyegereze na Nyungwe. Inyigisho zatangwa n'abigisha b'abasirikare bavuye mu gisirikare cy'u Rwanda. Jean Petit Nduwimana yaje nawe nyene mu Burundi avuye mu gihugu ca Kongo, aje gukora yaraje ari muri uwo mugufise ibikorwa by'ububisha bw'iterabwoba bidasanzwe. Akaba warurongowe n'uyu Alain Bashirahishize. Yarafise kandi ni karata karangamuntu ya magendu, aho yitwa kuri iyo karata Kantungeko Silver, yavuga yuko ava muri Giteranyi. Nawe nyene akaba kiriko ararondera. Uwundi ni ugira gatatu ni Hussein Barutwanayo. Uyu akaba ari mwene Ntacombabaye Evode hamwe na Ntirandekura Donavine. Akaba yavutse mu mwaka wa 1981 Igasuru, ni muri zone Kiremba muri komine ya Muyinga. Uyu mubisha rero akaba nawe nyene yari yarungiswe mu Burundi aciye mu gihugu ca Kongo. Akaba yari yarungiswe kuza, wewe urumva yaje mu nyuma bamurungitse kuza gufasha uyu mugwi warujejwe ibikorwa by'iterabwoba bidasanzwe wa Alain Bashirahishize. Nawe nyene akaba kiriko ararondera. Uwitwa ugira kane n'uwitwa ugira gatanu n'uwitwa Aristide Irangabiye. Niwe uyu mwabonye ngaha twabahaye kugira ngo ababwire ivyo yakoze. Ubu nawe akaba ari mwene Ciza Hermenegilde, numukukuruke wo mu gipolisi. Akaba ari nyina wiwe yitwa Kamenge Placide. Akaba yavutse mu mwaka wa 2000 ku musozi Higiro muri komine ya Ndava mu ntara ya Mwaro. Akaba yamaze amashuri yiwe yisumbuye kuri lycée communale ya Buziracanda mu mwaka wa 2020. Akaba yagiye kwinjira umugwi w'iterabwoba atumiriwe n'uyu Alain Bashirahishize. Mwumvise ko yavuze ko bari baramenyanye kera baciga amashuri. Akaba rero yamutumiriye akoresheje bwa buhinga ngurukana bumenyi bimwe bita gihuri Facebook. Yatanguye rero gukorana n'uyu mugwi w'iterabwoba abiciye kuri uyu Alain Bashirahishize n'umugwi wiwe, igihe bagira igitero c'iterabwoba ku rugo rw'urongoye chef de zone Makamba. Hanyuma ibitero byose byakurikiye, byaba ibi vy'Ifota canke mu Rutegama, bari kumwe nabo. Kandi uyu arakomeye cyane kuko iyo atabawe bari gushobora gukora igitero. Bijya bitero nta nakimwe cyari gushobora kuko niwe yabereka aho baca, niwe yagenda no kubarondera amakuru, kubarabira ukuntu bimeze. Ni nawe yabagaburira ubugari bw'imyumbati aho bari. Ni nawe kandi mwabibonye ko niwe yababikira inkoho bavuye kwica abantu. Niwe yaca, uretse ko yabaha indaro, yababikira n'inkoho. Mbere banatinye no kuyunguruza kugira bagende gushika aho ziri. We nyene mwumvise ko yabwiye ko ari we yaca azibashira izo nkoho gushika aho hantu. Kandi mwabonye yuko ibitero byose byakurikiye kuva bamenyanye yarimo. Abavyeyi biwe bavuga ko batigeze bamenya ko ari yagiye muri ivyo.
bavuga kandi ko aba babisha yabanyegeza mu nzu isanzwe ata muntu n'umwe ayibamwe nk'uko nabo nyene ngaha yabasiguriye. Ni muri iyi nzu rero yabanyegezamo hahavuye hatorwa inkoho imwe muri izi zine twaberetse, ikaba uyu nawe akaba yagiye gufatwa itariki 2 z'ukwezi kw'icumi kuno mwaka. Ibi rero nuko niko bimeze. Ico twosubira kwibutsa nuko umugwi w'iterabwoba wateye mu Burundi guhera mu mwaka uheze biciyemwo kubiri. Igice ca mbere batera bagenda bari busubire mu Rwanda, ari nabo baba badusubije uno munsi turungikiye ubutungane. Igice ca kabiri bari bafise igikorwa co gukora ububisha bw'iterabwoba, gutega imitego imodoka abantu bariko bariyunguruza baziturira bongera babica, ibi vyo gutegera abantu bamwe bamwe babarasa. Ibitero vyose vyagiye biraba naba nibo babikoze, tukaba tubabwiye n'umwidondoro wabo umwe wese. Ikindi ngaha twokongera ko nuko gihambaye cyane nuko bano bantu bose nka bose bakuwe mu makambi y'impunzi y'Imahama, bigishwa ububisha ivy'igisirikare n'ububisha bw'iterabwoba n'igihugu c'u Rwanda n'abasirikare b'igihugu c'u Rwanda. Urumva ni nayo bari basubiye bamaze kubona yuko basugerejwe.